tau sue atu se tatou peseta. Ua titi lava le alu atu se tatou ori ia ua tau la tasu tua. Ia, ona o lea e matau atu, ia manaia foi le matamata atu i nisi o o tele o live i luga o le tatou Facebook. Ia ua manaia foi lava le matamata atu ma nofonofo. Ia. Talofa uso mei Suamasi the man. And Vaipalolo, Tala Mai Vao, she's watching. Ma le uso ia Fata, se uso ia Fata Faivalu. Ia. Ia se pese au, ke muso songa ka se pese foi lele e copyright wai. O le mea lea ua i ai. E gaoga sese atu lava strike e le Facebook ia maua lau sala. E mafai ona e faaaoga pese la ua already na fai e le Facebook. A ko ngā pese la faapea, e lelei ai i Facebook e le o monetize ina. Matuai faaletonu lava ou lima i le taga o le kikala sona. Te iloa pe aisea, po o le mea ua sau lou matua, ua lou matua si toeaina ia po o toeaina foi si lou matua. Ia, faafeiloai atu i lenei itula o le afiafi i lau maimoaga. Ia, sa i ai le manatu, ua manaia lava lau matamata atu i le tele o live a, ia leaga o le taimi nei, fai o mai Ausetalia o i inei o Samoa, matamata atu live a le uso ia ia Mikaele, a, Mikaele Mavaega, ia o lea foi vaai atu lea fai mai le polokalame a tamalii ia ia Vaosa. Ia, ua foi Ausetalia ma le tele o le mau live, ia ua faapea, ia, la, ua manaia la ka matamata atu i le tele o news stories, a, ua leai ni mea tuai foi ia, mea fou, a. Ia, ae peitai ane, ia e faigata ia te au lau tapuaiga, ke foi faapea ua faatamaiti le tatou mafutaga, ia e lelei lava le fai ma a. Ou te fiafia ou te tātā pese, a ou te iloa e lusi ai le taimi i luga i i, a, ou te iloa e tele ai le taimi e alu foi lele. A o le tele o pese Samoa ou te fiafia au e nofonofo ma usu, ia ou te musu e usu i le taimi nei, leaga e poloka ai le tatou, e le poloka, ae uma ifo ai, ua, a faapea mai e claim le copyright, lona uiga e poloka atoa le live. E mafai la ona on, ae le mafai ona monetize. A. So e taua foi mo i latou e ona musika, aua e le faapea o lo ka sau a taitai a tā tā. Ua uma aso la sa faatau e tagata mo mea o CDs ma mea faapena, ma o fai kopi o CD. O le taimi nei, a faapea la ua resitala le pese a le tamalii i luga i i, ia, ua, a faapea la e te faaaogaina, e share le revenue e ave ia latou. Ae a faapea foi lele e le manao le owner e share, lona uiga fai mai sao lava e aveese i lalo lau live. O le mea la lea ua oo i le taimi lenei sa manaia aso la, ia but e fair enough foi a. Ia, ae faafeiloai atu, faatalofa atu i lenei itula o le afiafi, ia o le aso Faraile, o le aso 12, le aso Faraile le aso 12 o lenei tausaga, ia, ia 12 o le masina 12 o le 2025, malo le soifua manuia. Ia, malo afua i lau ua maua i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia lea foi ua mafai ona tatou tau mai nuu lelei, ia lenei itula o le afiafi i le alofa ma le agalelei. Maea galuega o lenei vaiaso, ia, seu foi i fanua le faatamasoaliiga, ia, sa faatiu mai ia ao mamao pei o upu e fai i gataifale, ia, ae ifo le tuasivi, ia, le faatautaiga a manusina. Ia, o upu masani lava a le atunuu i galuega sa feagai i lenei vaiaso, ia, malo viia le Alii, malo le onosai. E le faigofie le fatuaiga tausi, a, aua o lenei soifuaga, ia, e fai lava lenei ma lena, ia, ae usu lava le tagata ia e alu e tau, a, po o le a se vaega, pe te usu i lou maumauga, ia, pe te usu foi i le gataifale. Ia, aua o nisi o latou, aemaise lava tatou lea e fagota i le sami, aua e taua uma mea, o le sea, o le kuikui, ia, o le, a, o le ofulimu, ia, aua o le mataiai lea a si o tatou atunuu, e tofu lava le tagata ma ona faiva. Ia, po o a foi ni ou faiva sa feagai ai ma oe i lenei vaiaso, ia malo le onosai, falefaigaluega, ia po o oe foi o lo o e faia le faiva lea o le nofo fale, o lo o e faia le galuega, e le faigofie. O le au nofo fale foi e le faigofie le galuega e feagai ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, ae malo lava le onosai, faafetai i le Alii, ia o lea ua tatou tau mai i le faaiuga o le masina faaiu o lenei tausaga, ia o le vaiaso fou, ia o le vaiaso mulimuli o le tausaga nei. Ia, a toe tepa ma toe tomanatu i le alofa, ia ma le silisili ese o le alofa ma le agalelei o le Atua. O a ni au fuafuaga sa tapena mai foi ia Ianuari, ia a faapea ua i ai ni vaega ua taunuu, viia le Alii. A i ai ni vaega e le taunuu, viia pea le Alii. A, aua e te popole a faapea foi o lea ua maea aoga a nai fanau. Ia a faapea sa manuia foi, po o le a ni tulaga o i ai, viia lava le Alii i mea uma. Pe maua le faailoga, pe le maua se faailoga, viia le Alii i mea uma. Aua tatou te popole fua ma soona faanatinati le soifua o nai fanau, ia aua e le i taitai se soifua aoaoina. Faapea o lea ua, o la e i le primary school, o lea i le intermediate, o la e i le kolisi, ia po o la foi i luga i le University. Ia a faapea foi ua le manuia lenei tausaga, this is not the end of the world. Ma ia manatua, ia e eseese lava valaauina o tagata, e i ai le tagata foi lenei e ese foi auala e faamanuia ai le Atua i lona soifua. Ia, malo, malo lava. Malo le onosai, ia ta te manatua lava taimi ia ia Fata, si ou uso ia Fata aua o a, o tou uma le uso ia EH ma le mamalu o le atunuu o lea ua maimoa mai, ia faafeiloai atu. Ia, ae le i laaloa e tatou afe ifo se i faatalofa atu e faigata, so e le misi lava se afiafi ma le maimoa mai foi o nai susuga i faafeagaiga. Ia, faatalofa atu i le talasa o le talalelei, ia po o le paepaesa foi o le talalelei, ia i tama faifeau, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia o Tamaitai Sa, o Epikopo, ia o le tama foi Father Mosese, a le afioga i le Akiepikopo, ia so o se vaega o le au aua e tele tauga eseese i Ekalesia. Ia, faatalofa atu i lenei itula o le afiafi, malo lava le onosai, malo foi le tauatai, ia malo le faatoatoa i lenei vaiaso. Ia, paia o si o tatou atunuu, ia, nuunuu atu faatini o tausala, paia i nai o tatou tuaa matutua, ia, tama ma tina o a mai outou i lenei afiafi, faafetai tele lava, ia, i le Atua i le malosi o foai foi e tului i lo outou soifua, ia, aua lava le tatou i ai i lenei soifuaga e le tumau. Aua o lenei soifuaga, ia, o lea ua fai mai le tusi o se soifuaga, a, e pei o le, e faatusa e le Afioga a le Atua le soifuaga nei, fai mai e pei o le mukia. Faapea e pei o le mukia e fuga le taeao ae manumanu le afiafi. A, o lona uiga, a e fai mai le upu a Kavika, ia ua vaai ua e faia ou aso e pei o le lautele o le alofilima. Faapea le lautele o le aso, a, o lou soifua ma lou ola. O lona uiga, e leai se avanoa o le a e ita ai fua i le isi ou uso ma e ita fua i le isi ou tuafafine, a lea le ke silafia lelei ma ou iloa, o le olaga nei e le tumau, o le a la le mea o le a faaavanoa ai lou loto e te ita fua i le isi tagata, a. Aua e i ai le isi tagata, sole, e te i lava ua ita ia oe leai sau mea na fai ai, a. Have you ever noticed that? Have you ever experienced that in your life? E te i lava ua ita, o le isi tagata, te i lava ua ita matutu ia oe, ae leai sau mea na faia i ai, a, na maua ai oe, a, faapea e sao ia, faapea mai, o le maua soo ia o lou olaga i le mea na. E te i lava ua tuuaiina ta ita i se mea, e leai ma saka agasala. Like you have done nothing wrong, you enjoy your life, o la e fai lava au mea, o la e te fiafia. So le tete'i lea lou faalogo atu, e mumumu muamua lava tagata foi e, tusa e o lava tagata fai ou tala. E i ai lava le tagata e toatasi e te i atu e sau toe tau mai ia oe a fai mai e, ae vaai le faiga o oe, a la e te le iloa. Tusa na o lou manava mai lava e sau ai lau meaai, faapea o le falai eleni, e ai fiafia, e ataata, e alu e moe, e sau faitau lau Tusi Paia, e sau matamata lau TV. A la e limu mai a, o la e limu oe e isi tagata. Leaga e faapena le soifuaga, so o lou olaga atoa mai lou laitiiti, e tele tagata e le i talitonu ia te au, e le talitonu, ma ou te iloa foi e tupu ia oe. O le a se mea sa la e te taumafai e fai, e le, e seasea talitonu tagata ia oe a. Ia ma le mea na e te i ua tuuaiina oe i se mea e te le i faia. E vevese, e i ai le tagata, o lana taleni o le mea lea o le, o le, o le alu faapeitua. Na o le tamai maua o se avanoa e te vaai mo le sau o le information a. O lana lea galuega. E alu atu foi i o, ola mo le information. Alu atu i o le mea o le information. Tama la na ia e faaeteete. Ia tatou faaeteete, tama na faatalofa atu ma faafeiloai atu ia outou o lea faatoa tau mai foi outou sa, malo lava le folau. Ia, malo le onosai i lenei vaiaso. O le masina lenei, a, o le masina lenei, o le masina lenei i le tausaga na tea nei, e pei o le ao i lou mafaufau. Aisea? Leaga o matou lea na mulimuli ai ia le mea foi lea lea na taamilo ai le aiga o le FAST i le lalolagi, lea na amata i o i Amerika, faasolo atu ai faasolo mai Ausetalia. Na mulimuli la ia matou i Niu Sila. Tusa na uma loa matou, malaga loa i lalo i Kalaisitete, foi ai loa i le aso 23 o Novema lea na fai ai matou i inei, last year. Ae o le mea ua toe tau ai lou mafaufau, la ou te faigaluega e matamata atu foi i le tele o tulaga foi nei news ma mea i luga o manaia, tele le information ta te tilotilo atu ai. Oi au. Ae toe tau loa ma lou mafaufau i le taimi tonu lava lea o le aso e sosoo ai ma le Kerisimasi. Te masalo e leai ma se isi o outou e le o manatua le mea lenei. O le aso e sosoo ai ma le Kerisimasi, o le aso tonu lava lea na ave ai loa pe na o ai leoleo e ave moliaga, pe na vili ai, pe o le a ituaiga faiga masani i le process a leoleo. Ia na latou o ai loa i le afioga i le Laaulialemalietoa lea e i ai le case lea e faatali, e faatoa fai le iuga ia Fepuari i le tausaga fou, lona uiga January, loa December, January, February, lona uiga toe 2 masina. A, ua tou vaai la i le umi o le, le umi o le tatou savaliga lea, a lea e fai atu lau tala. Sa tatou tau pisapisa, ae le i faia le faamoemoe o le FAST lea na fai nei i Aukilani ia Novema last year. Na amata na pisa ai le leo lea. A, na amata na pisa, ae pei e le i manao nisi, aemaise le au maimoa ma le tatou aiga o le FAST, e le i manao nisi e faatalanoaina i luga i i. Fai mai ia la e faalogo mai tagata e faapea ua vevesi. Ae sa i ai lava le taimi na avatu lava, e i ai le mea lea ua tupu i totonu o le FAST. Ae pei e le i fiafia tatou e, you know, tatou te le i mananao e faatalanoaina fai mai leaga o la e lelei lava mea uma, a, me ua toe o lava tatou, leaga e eseese lagona o tagata. Fai mai ua toe o lava tatou fai tala o le mea ia la e lelei lava. E oo foi i Samoa, na oo lava ia i latou sa i totonu o le Palemene, nai sui mamalu foi, ia e fesili atu ai lava ia isi, ae fai mai, ia leai o lea e lelei lava mea uma. A ua already, some of us, ua tatou iloa e i ai le mea la e tupu. Na ou loiga la i le matou ava o le feiloaiga na fai i Otara. A, na manaia le aso, ae o le aso lea, na o atu ai la le afioga ia Fepuleai ma le mafutaga lea na faia le sitiseni i inei. Manatua la, la sa ou i ai i uta i le ava. A, na matuai otegia ai lava e le afioga i le Sao Faapito ia le susuga ia Fepuleai ma nai tamalii foi o le atunuu, ina ua faatalosaga mai. faatalosaga mai le Malo ma lana Afioga i le Palemia, pe mafai ona afifio atu i le sauniga ina ua maua na o le sitiseni. O lea la e omai fiafia nai toeaiina foi nei ma nai tamalii o le atunuu e omai e talosaga mai i le Malo, lea ua i inei, aua lea ua i inei. Ia fai atu loa ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia o tala lava ia sa ou faalogologo ou te manatua i le aso lena. Mai ia o mea na, e le faatasina atu fua le Malo ma e le ninia faatasi mea uma. So, na tofu uma lava matou ma lagona i le aso lena. Sa i ai foi ou lagona pei e ese lava. Ia, a o le fo'iga mai la na mai Saina, fo'i mai loa. Lea la e i ai le saunoaga lea, le saunoaga lea a le Afioga ia E i ai le mea ua mafua ai ona ou taua le mea lea. Fai mai le saunoaga a le Afioga ia Sao Faapito ina ua faasavali le latou road show ma le isi ana interview sa fai muamua ma le, fai mai lana saunoaga, fai mai, ua ou te i le o atu o leoleo, e le i leva lava na vili mai ia le Laaulialemalietoa ia te au, ae taunuu mai loa ma leoleo. Tusa o lea ua tau mai le Laaulialemalietoa, o le mea lea ua o atu ai leoleo. Ae fai mai e le i leva, ae taunuu atu loa ma leoleo ia ia, na ou fai loa lea i leoleo. O le tala lea a Fiame, na ou polokaga ai foi se tasi o uso i luga i i, leaga na ou fai atu, ae fai mai e le i faia e Fiame, a o se uso e masani. O la la e aumai lana view, but ou te le i fiafia ai, because e le mafai ona ou faia se tala pepelo. O le saunoaga a le Sao Faapito, o lea i luga o lau, o lea i luga i o lau, fai mai, na ou fai lea i leoleo, e a pe a outou malilie o aso fiafia, e a pe a faapafala atu le tou faaiuga seia uma aso fiafia. O le saunoaga lea a le Afioga i le Sao Faapito. Ia, na atu o lea tatou tilotilo i ai, o lona uiga, e mataotia le faiga a leoleo lea na fai ai, whoever leoleo ia na faia le mea lea. O ai lava lea na, aua e le faapea o leoleo uma. E i ai leoleo lea e faia mea ia o moliaga ma mea ia, po o le au suesue po o le a lava. O ai lava tagata, a o lea tatou te iloa, lea tatou te iloa tagata ia na tulai mai i le case lea. O tagata lava ia na tulai mai i le case lea, o nisi lea ua faamavae ma nisi lea ua expire. Ia aua o le mea lena ou te ata ai. O lea, o lea e toe apalai logo. O fea se, ia tailo e le toe fai se tala. A lea na toe apalai. Vaai, lea na toe apalai logo nei i le mea lea e faatali nei. O lau lava tala, o lau piki, o au ia ua ou okay ai i le afioga ia Afamasaga. Na ona me'i atu ai i totonu o Afamasaga le vaiaso muamua lava, e tele suiga. Fai suiga, avatu le au aveese ma isi vaega i totonu. E le i fiafia ai le vaega lea na pito i luga. O le mea tonu lava la lea ua faamavae ai, because e mataga ia latou pe le manaia le sui komesina, sui komesina o latou uma ia, ae totofi e le Malo ia ai, ia le komesina o le falepuipui e sau i i ae malolo uma latou because e sao. Leaga o latou uma lava ia na i ai a latou vaega i le case. Pei la o Logo, le afioga i le tamaitai loia ia Palii, Palii Efo ma Palii Monalisa. Ia o le vaega uma la lea lea ua faamavae. A o lea e fai lau tala o Tesema na amata mai i ina na amo mai e le Taitai o le Malo mafatiaga. O fea se mea, manatua foi lea e fai soo ai le tala lea, e le faapea o se lavea o se taavale na lavea nei molia oe. O le mea lea, tausaga atoa, tausaga atoa o fai mea ia, ae oo taeao le Kerisimasi, ae faatoa molia iloa lelei. Lea ou te fai atu ai, o le auga atoa o le tatou talanoaga lea la i ai, ia, o le tatou tuualalo lea i le tatou faigamalo, le taitai foi, ou te iloa matuai well aware le afioga i le Palemia ma ana Minisita ma le faigamalo atoa. Matuai aware, a o le tatou tuualalo lava masani a tatou, fai le mea sao, ae tuu le mea lelei. Leaga o le mea lelei, e alu alu lava gata. Ae a fai le mea sao, o le mea lava na, a, ia, o le mea la la na tupu. Tusa o le vaiaso fou, vaiaso fou, lea na amo mai e le afioga i le alii Palemia, a, ia le faiga o le a foi, ia mafatiaga nei. A tou vaai la i le malosi o le Palemia la i ai i le taimi nei, ua faatupuina ai le tele o lona faatuatua, ua faatupuina ai le tele o le, a, aua o le tele o faafitauli taimi faafesagai, o le tele foi lena o le, o le, o le, le a foi, ua malosi, pei ua tele mauga ia ua, a, o le tele o faafitauli, o le maualuga foi lena o lau alu pe faaleagaga po o lou malosiaga. Silasila la i le malosi o le afioga i le alii Palemia, lea ua oo mai i le taimi lenei ia Tesema o le tausaga nei, o lea ua Palemia. Na molia ia Tesema o le tausaga na tea nei, a o lea ua oo mai ia Tesema o le tausaga nei, o lea ua Palemia. O le matuai malie o le mea lea. A. O nofo e malie le malie, ae pei se aka foi lele, ke iloa, ua ou tago lelei faasolosolo lelei ou mafaufauga. E le, ou te le faia ni tala leaga foi lele. A lea la a toe faasolo ou mafaufauga, le upu lea lea ou te fai atu ai. Leaga e i ai nisi e le fiafia pe a tatou tuualalo i le faigamalo. Fai mai leaga o tatou o le FAST, e sese tele lena mea. E tatou te tuualalo i le agaga faaaloalo, aua o tatou ia, e le fau atu i fafo le Malo. A, seli, o le Malo lava ia o la e i ai le Taitai o le Malo e musuia e le agaga o le Atua, a o tatou, e i ai foi le vaega e tatou te tuualalo ai. A, a o la e lelei lava mea uma i le isi mea. Ona o le mea lea ou te vaai ai i le taimi lenei, o lea ua ou maua atoa le pa, ou te iloa lena tou te silafia, e le o se mea e tau faamatala. Silasila lelei lava, e i ai lou masalosaloga, o le tagi lea na ave e le afioga i le Sao Faapito, o lou masalosaloga e le o se mea moni. O le tagi lea na ave e le Sao Faapito lea e faasaga i le alii Palemia i le taimi lenei, o se tagi pei na fuafua e fai ai se a? E fai ai se, ai, tusa o lau, lou masalosaloga faale-tagata foi, e pei e foliga se mea foi na saika e le afioga i le Sao Faapito, ia fai ai se harmony agreement between him and the Palemia. Ia taofia ai leaga lea ua ou toe sue atu nei, o Fepuali foi le tausaga fou, o tou iloa le case foi lele a Lise lea na valaau ia Me, valaau ia Iulai, lea ua toe tolo atu ia Fepuali, ua vaai le tele o cases ia la palasi uma ia Fepuali. Ia tatou toe o lea e aumai lelei le ata. Tuilaepa, Sui Palemia Fiame. A, Tuilaepa, Palemia, Sui Palemia Fiame. O le a le mea na tupu? Na tuli e Tuilaepa Fiame. A, na tuli. Fai mai Tuilaepa, a i ai lau Minisita e le a, e le faalogo mai le mea ou te fai atu ai, na iloa mea le fai, faamavae mai. Ia, ua tusa ua tuli. A, ia fai atu Fiame. O lona uiga o lau saunoaga, o le a, o le tiapolo lea e tu atu, manatua e au tala ia. Ia, faamavae loa Fiame, sau loa Fiame, sau i i, oso loa i totonu o le vaa o le FAST. O le a le mea na tupu? Palemia Fiame ae Sui Taitai ai, Laauli se i leaga e alu atu Tuala i totonu la o le Palemene, Palemia Fiame ae Sui Palemia Tuala, a o totonu o le Pati e taitai, a, taitai Fiame ae Taitaifono tusa e. O le a le mea na tupu? Fai mai loa ma le tala a Fiame ina ua tuvae i totonu o le Palemene, toeitiiti lava Samoa, toeitiiti lava tatou a tuai. O upu nei lea ua toe oo mai i le taimi lenei. Mo'i lava tatou te faalogo i aso uma ua pasi lava. Ae tatou toe faalogo i ai, leaga lea e oo mai i le taimi lenei, e le o moemoenoa le fili. Fai mai, Samoa, toeitiiti lava tatou a tuai. O le taimi o le sei ma le aa. A, upu ia na folafola, la e fai atu Tuilaepa. Taimi o le sei ma le aa. Aua o le mea e fai mai Tuilaepa, ua manatu lava latou e sao. I upu ia a le Sao Faapito na fai. A, ia uma loa. Lea la ua omai lava le FAST. O le a le mea na tupu? O ai na sei ma le aa? E le i seia ma le aa Tuilaepa. Aua foi la, o le mea sa fai e Tuilaepa i le taimi lena, ia, ou te le iloa, ua tala ia Tuilaepa na fai. Mai Tuilaepa. Ia na ona Palemia o Fiame lava o Laauli lava la e faia tonu. Tou silasila i le faiga o le mea lea. Ou te le iloa la pe na ulufia, pe na tolofia le finagalo o le afioga i le Sao Faapito. I upu nei, a, ua te le iloa fai mai, ua o le mea lea na pese mai Tuilaepa, fai mai o le maumauga, o le mea lea e i ai o Laauli, le faiga lea na fai ai. Leaga foi e tasi lava le A ma le HRPP, ia Kalepe, na malepe? Yes, na malepe. A, aua ne i tatou, e le suia fua upu, na malepe, po o le a le ituaiga faiga na fai ai, na malolosi le 20 lea, ae na malepe. Tasi lava le aim na i ai Tuilaepa, ia Kalepe. Ioe, faafefea na Kalepe? O le upu lea. So o se interview a se tuiga fai mai, fai mai, ia o le mea lea e i ai, e na ona Palemia o Fiame ae fai uma, a, a o le mea lea o taimi o tulai mai e tasi lava le leo, tasi, a. O le kolofia lea. O le a la le mea na tupu? O lea ua folafola e Fiame fai mai e sei le aa, toeitiiti lava tatou tuai, a o le a la le mea na fai? Le seia loa le aa o le HRPP ae toe faasaga mai seia. Faasaga mai loa Fiame, tutuli uma lava le vaega lea. Na tutuli. O le a le isi tauga e tau ai e faapea tatou te e tau faa e faalalafi tatou upu na tutuli. A, pei lava o le mea lea na tuli e Tuilaepa. Tuli e Tuilaepa Fiame, a, a i ai le mea e te le faalogo mai, faamavae mai, o le a le mea? Exactly le mea lea na fai e Fiame i le Laau le Malietoa. Option, faamavae mai po you gone. Ia, ha. Alu atu ai ma le isi au vaega lea mai nai isi foi tamalii nai ia, ia Minisita ma Sui Minisita. Alu uma, tutuli uma e Fiame. Lea ua toe repeat lelei lava. Ae manatua la, ae le i faia le palota o le 2021, lea na tatou iloa i le aso mulimuli lava na folafola ai e Tuilaepa le a, na ona ae atu lava faatu le lafo e ae atu loa fai loa le a, le treason. E ae atu la le vaega lea, e moni ua le tu malo, Ae i ai lava mea ia e iloa e Tuilaepa, alu atu lona Fiame, keu loa le lava. Keu le lava. Lea la e i ai mea ia. Lea ua faamaonia le faamaonia ia moliaga o Tuilaepa, contempt of court, contempt of parliament. Ae fai mai le faamasinoga, leaga ua leva lana tautua. A, o lona uiga, e tatau foi la ona entitle ai nisi tagata Samoa i le mea lea. A, because ua leva lau tautua e le faapea na o Palemia, aua e leai se Tulafono faapea mai na o Palemia. Lona uiga so o se Samoa la e te contempt of court pe contempt of le court, a ua leva lau tautua, ua tatau foi la ona faasafua uma tagata na. Lea la na sao mai loa se tui i le mea lena. Ioe, sao mai loa se tui, mai loa fai loa le, vaai la i le lava le Fiame na fai. Uma fai mai e se, o lou te fia alu le upu lea fai mai e sei lea. O le a le upu muamua a Fiame ina ua, ina ua, ua, ua ese le FAST lau. Lana interview muamua na fai i luga o le fale o le Malo, o lana tala na fai mai, ia, o la foi e avanoa le Itu Agai ou te alu i ai. Lea ua uma le sei aa, uma le fai mai toeitiiti lava tatou tuai, ae toe fai mai toe foi oe ia Tuilaepa. E a lea na fai mai i lana interview aua e le ni tala faatupu. Lea na fesili atu ai le Tusitala, fai mai, ia, e mafai foi ona ma talanoa ia Tuilaepa, ae na tupu lava. Na tatou vaai toe foi lelei lava Fiame i talanoa. A ua taatia atoa le mea lea fai mai se i ma le aa toeitiiti tatou a tuai. Manatua upu nei, e le mafai ona tape e se isi o la e faamaumau i totonu o le Palemene. A lea e tau avatu lou mafaufau, o le mea lea, o le fai o le mea sao, a, ae aua le faia le mea lelei. Tatou vaai la i ai i le sauga lea na sau ai. Vavage mai a tama ia na oo a le Fofoga Fetalai, le sauga a le toalua lea. Ae le i faia le palota i le 2021, ua uma ona folafola e Tuilaepa faatu le lafo, e taunuu atu loa i totonu, molia loa. Tou te iloa ae le i faia le palota lea talu ai nei, na muamua, le talanoaga a Fiame ma le tama lea o Tonga, a, le tagata lea e sau mai Tutuila, lea e sau ma, le alii lea e sau ma lana, lea na sau faatalanoa Fiame, o le aso tonu lava na folafola ai Fiame, lea, lana tagi i le laau lea i le Malietoa, ae le i faia le faiga palota. Ma ia, ma ua ou manatu foi, ia ua lava lea, a, lea na fesili atu ai, a ave le Tulafono, pei lava o le mea a Tuilaepa na fai, e le i faia le palota, a ua folafola. A, ua folafola. Ae leaga na uma e le tulai mai Fiame, lea ua, lea e taatia le tagi. E le faapea o tatou toe vage mai tua, ae ona o lea tatou te tilotilo, o la e lelei faasologa lelei mea uma. Ae ona o le Aso Sa na tea nei, na ou leaga na matou live i luga o le YouTube, e matautia le faiga a Tuilaepa o le Palemia. E matautia upu a Tuilaepa na lalafo i le Palemia i le vaiaso na tea nei. Ia ou te iloa la e okay lava le Palemia, but o le uiga o le tala lea e fai atu, o le a tatou, tatou te faataga la le mea lea e toe tupu foi mo le isi 5 tausaga lea, aua e 5 tausaga. A, o le a faapea la, ia okay, a, e okay lava, taatia e si toeaina ia. Tatou te faataga, ia, le uiga o lau tala, o le a taatia pea i le afioga i le Palemia, o tatou ia na o le talatalanoa, ia, avatu e taatia i ona autafa ma lona auvaa. E a, tatou te talia le mea lea, tatou te face ina le mea lea o le faamamalu atu o le atunuu, faamamalu atu i atunuu o le lalolagi, ae sau Tuilaepa lalau le pepelo, lalau le gaoi, lalau, pei o le tamai tamaitiiti, e ofo lou loto. Ou te ofo i le mafai e le toeaina na ia lalafo ni upu faapea, a, a lea faatoa uma ona lululima ma, a, ia, o le mea la lena, a tatou tilotilo mai la i le taimi o Tuilaepa ma le taimi o Fiame, ia lea ua tulai mai le Laauli a le Malietoa. A ua faalua nei i i, e le i uma le tatou Paeaiga, lea ua toe tulai mai le FAST. E lua lava mea tatou te tilotilo ai, o le fai o le mea lelei ma le fai o le mea sao. Ana o le mea lelei, e alu alu lava toe vevesi. A o le mea sao, a tuu ai faanifo le sao, o lea ua maua le tatou avanoa. O le avanoa lenei, o lea ua i ai le right i le Malo e faatino ai galuega, a o le avanoa lelei lava lea e fai ai le mea sao. Leaga o lou lava talitonuga i lau vaai, i lau vaai i ai, ia e le o moemoenoa le fili, lea tatou te vaai e oo foi o lea e pisipisia lava nisi o le aufaigaluega a le Malo, o lea lava e pisipisia. Ia i le mea tuai lea, ia, e, o le upu lea a le tusi, o le mea lelei ma le mea sao. A foi le igoa o le tamaloa lea na tuli atu e alu e faauma Amerika ae alu atu toe faaola povi foi. A, o le taua e lua upu na e sau E sili, o le mea muamua o le usitai. Ma le a? Ma le gao o le mamoe poa, mamoe poa o le taulaga. E i ai le taimi tatou te manatu ai e fai mea lelei i le soifuaga lenei, pe penā foi au, ke iloa faapena foi oe. A o le tele o isi mea lelei tatou te faia, e le o se mea sao. Ke iloa la oe, e gata ai i ina lona lelei, na o nei e lelei ai, ae le lelei mo taeao, e le lelei mo le vaiaso lea, e le lelei mo le tausaga lea, e le lelei mo le lumanai. A, pei la o le mea lea, o le upu lea na fai, o le Atua lea na fai ai, sau e ale faauma, a, faauma ia, faaumatia uma Ameleka ma, a, ma manu, ae alu atu le tamaloa, E alu atu la ia ma povi pepeki. O lona lagona, la a maimau nei povi e aumai e a? E osi ai le taulaga i le Atua. Ua manatua la, o le upu lea o le gao. Manatua le povi, ia a oo e pei o le mamoe, afai la ua papatiu ae sisina le gao, e alu i luga le asu. A mafaufau la si tamalii lea, pulega ave le feau, a ua le usitai. E i ai le taimi e musuia mai tatou e le Atua, ae faapea ia tatou taofia e fai mea lelei leaga o si toeaina. Leaga o le faaiuga lea na fai e le Faamasinoga e le oo i ai se tala, o le faaiuga tonu lava lea, o leaga lea e fai mai, ona o le toeaina ua leva lana tautua, ae laki atu ai ma, laki atu ai ma Limoni. Ia o nai vaega ia e tuufesili ai le mafaufau o lau Samoa ma lau Samoa. O fea ni mea ua faamaonia ae leai ni a, leai ni faasalaga. Ia a tuu mai la ia tatou tagata lautele, a faapea foi la ua na ave o Tuilaepa, ae faapefea la Limoni? A, ae faapefea Limoni? O lona uiga ua sao atu ai ma Limoni. Tatou vaai latou i le fagafagau mai la o le mea lea ua tupu nei i le taimi lenei. A, le fagafagau lea ua sau ai. Ia lea ua oo lava, faafetai ua tapuni atu le isi leitio. A lea lava ou te faatali i le taimi e loka ai upa le Matagaluega a Leoleo. E tatau ona avatu ia le alii lea o Upa, ia po o Upa foi, tulou lava e le taua suafa matai. Ua tatau ona avatu Upa e avatu e fai ni moliaga. Leaga e le lelei upu na lafo e Upa o lea e matou te tofu uma lava ma agavili ia i ai. O le sau la mai luga fai mai e a? Fai mai ua leitioa a tele tupe a Laauli ma le FAST se a, la e latou faataua le aisa. Fai mai Laauli ia ua tatau ona faataga ona faatau le aisa ia matou nei e matitiva. A, mai se i vaai i le tele o tupe. O le fesili, o le tagata lea e fai ai tala a Upa, o le taitai o le Malo, le Palemia. E se a mea ua le minoi ai, tulou lava le Matagaluega a Leoleo, ua tatau ona fai ai. A, e pei foi ona outou faia ia Fiame, o le tau, a, le tou tauoso mai ia Fiame faapena foi taimi o Tuilaepa. O le a la le mea ua le faia i le taimi lenei? O le Loia Sili foi, e i ai lou talitonuga e tatau foi ona migoi. Leaga a faataga le ituaiga gagana lea, ia o lona uiga e oo atu i le tausaga fou, ua tatou vaai atu lava ua fai mai faleitu ma upu leaga mai tagata i le taitai o le Malo. A o maua le avanoa, sei atu loa. Na ona sei atu lava avatu ma video ia, fai moliaga, ia ona o lea, e tatau ona faasao i le taimi lenei. Aua tatou te nofoai faapea leaga leai it's okay, e tausi ia le filemu. E le, tusa o lea e manao tatou, fai mai o le mea lelei, te i ua tilotilo mai tagata faapea ua omai loa le FAST. O lou talitonuga, o lea e musuia tatou e le agaga o le Alii, e tatau ona aumai e a? Ua tatau ona fai ia, ave le Tulafono. Leaga o lea foi ua lualuagia mai ma nisi mea tatou te vaai atu i ai i le faamasinoga, ua i ai vaega ua tatou vaai atu foi, e ui e le o tatou ni faamasino, e ui e le o tatou ni loia, ia a o tatou o tagata ola. A, e faigofie lava ona iloa le mea e sao ma le mea sese. O lea foi e matau le atunuu e leai lava se vaega e tatou te le o iloa o faasologa o faamasinoga ma nei mea. Ia, o faatumutumuga nei, ia o tatou tagata na pau lava lea o le avanoa e faaleo ai outou finagalo ma sou lagona. Pau lava lea o le avanoa, o luga o le social media, momoli i ai Samoa, o tatou upu leaga, leai. O lea ua amata ona popole. Sa faapea, a, le uiga o lau tala, sa faapea, leaga o lea tatou te vaai atu i le faasologa, ua matua supa sapasapa lava le tulaga o faamasinoga ia e faasolo i le taimi lenei. Ua oo lava i ni mea e le o i ai ni Tulafono, e leai ni grounds e fai ai tagi, ua avatu lava talia. Ua avatu lava talia. Ia, e le o tusi la se lima, a o le fesili leaga e i ai le aso e tupu ia te au. A, e i ai le aso e tupu ia te au. Ia, se i tatou tilotilo ai aua o le lumanai, ia e le fai mo tatou, ia ma outou ma matou le, a, ia le lalolagi. O faaiuga nei, ia o lea o le a mulimulitai ai nisi augatupulaga o lo o e le i soifua mai. A faapea la, o le taimi lenei o social media, ia e mau ai lava upu a le alii lea o Upa lea na fai, a, lea na fai, fai mai o Laauli e faatau aisa, fai mai e ula aisa faipule o le FAST, tasi lena upu na sau. Fai mai e fou nei lava ula aisa a le, a ua leva ona, faapefea ona faataga lenei mea e faaalu i luga o le internet e malamalama i ai ia tatou aiga Tokelau, malamalama i le au Toga. E tele tagata ua malamalama i le gagana Samoa. Ia a faapena la la e fai ma alu atu, ae leai se mea o fai ai. O ai la le le o faia lana galuega? E i ai le tagata lea e le o faia lana galuega. Oh. Ia, o le tala lena lea ou te fai atu ai e taatia atu ai i luga i i, ae o le mea lena na tupu last year. Molia before Christmas, a le before Christmas ua au, toe Palemia. O mea nei, e na o le Atua na te faia. Na o mea ia na o le Atua e faataga ona tupu mea faapea. Na fai se tatou malosi, uma, molia, tutuli ma le Palemene, leai ni tupe, leai ni totogi. Ae a? A le le, o le le i oo i le Kerisimasi lea ua au, ua toe Palemia foi. Si tatou vaai ai i mea e le i tupu, a lea e faataga e le Atua ona tupu. A o tagata la ia le, le pei, sa i ai lou talitonuga faale-tagata Samoa, ia, Sa ou faapea ai ia o le a o Tuilaepa ma le afioga Sao Faapito, ai o laua ia o le a pei foi lele e silasila i ai tupulaga talavou, a ou te le fia laitiiti, a fai atu ai, e silasila i ai ia faipule fou, a o Minisita fou o le atunuu, tamaiti aoga, e tatau ona e tau loa le suafa o Tuilaepa faapea, ia o le toeaina lea. A o le a le mea lea e tupu? Lea ua silasila uma atu lava fanau aoga o le TV, ua tofu ma Samoa ma TV. Ua oo lava i le lalolagi, ua oo lava i Isaraelu, ua oo i Amerika, o la e matamata uma tamaiti Samoa e iloa faa-Samoa. Ua matamata uma atu lava i le lalau e Tuilaepa o le pepelo o le Palemia. Ua toeitiiti lava Monday to Friday. O lea e matau, pea ui o, fai mea a le tamaloa lea le Itu Agai, leaga e te le faalogo i i, ou te le faalogo i Niu Sila, e i ai lava mea foi lele finauga, ae ou te le i faalogo i se mea ogaoga faapea, ua lalau pepelo. Fai mai, ia sau e sau e tau au mea na ae alu e tuli au faasalaga. Le Aso Sa lea na tea nei lea ou te fai atu ai. Ia, e faataga i lou finagalo, a faapea e te ioe i ai e let it go, ia, e pule lava. Ma o le uiga o lau tala, e le o le, ou te iloa e i ai tagata e tatau ona faia le mea lea. O ai? E tatau lava ona fai e le Afioga i le Palemia ma le latou Kapeneta ma le Loia Sili. Tuu loa i le faagifo o le Tulafono, ia ona uma lea. Aisea? Sao mai Tuilaepa i le Contempt of Court, sao mai le Contempt of Parliament. O le a le mea lea ua sosoo? Ia, lea ua oo i le mea lea o le a foi, le mea lea ua toe sao mai ai nei. O lea ua faasolosolo lava ina sau lava fai mai ua le toe a, ua le toe popole, leaga o lea ua sao. Ua, ua, tusa o la ua tau lava ia o le a le mea e fai ua le toe, e le toe afaina Tulafono. Aisea? Leaga foi o le mea na lea na fai mai, lea la ua faafagafagau ai lava le mea lea, ia ua le popole foi. Ua le toe popole lava e lafo mai ni tala, le toe popole. Ia a o lea e faafofoga le atunuu, o lea e matau alo ma fanau, o ni faataitaiga lelei lea i alo ma fanau o le atunuu? Ia, I don't think so. Ia, na o ni manatu e tau na poupou ai le tou savaliga, ou te iloa na e tou te lava tapena, ae na ona taatia atu. Pei lava o lau tala na fai anapo i le tatou live, e lelei lava le toe tupu ifo foi o se isi mea, ia, mea sili lava ua faaleo atu foi o matou lagona. Leaga e tasi lava le mea lea e aim ai le toeaina lea ma Limoni. O lea ou te iloa ua lava tapena le Malo. O le aim lea e i ai, ia talepe le FAST. O le e matuai tou vaai atu lava o pepese mai faamasinoga, tou vaai i faamasinoga ua fai. E le o ni faamasinoga na vaai muamua ai le atunuu. Tatou te le i vaai muamua i ni faamasinoga faapea e nonofo le itumalo, nonofo sui o le itumalo na tauva. Aua o Tulafono la e i ai, seiloga e te maua le afa. Ia, tatou silasila atu la i le, tulou lava le taua o le afioaga o Aana Tasi. O le tagata lea i tua, lea ua faamalamalama mai, o le tagata lea i tua o le tagi lea, o le sui tamaitai. Lea sa tamoe i le HRPP, ae le taitai ona oo lana, le afa. A o lea ua omai faaaoga le tagata e le i palota i i, le resitala i i, ae lagolagosua atu i le HRPP, o lea ua faailoa mai e totogi le HRPP. Ua tatou vaai i faamasinoga nei e le i tupu, e leai ni Tulafono e faia nei mea. A na ua talia, ae leai ni Tulafono e fai ai. Aua o le mea e tatau ona talia pe ana faapea e i ai se Tulafono e faataga ai ona o atu ni tagata ese. O le isi lena mea ou te ofo ai, e leai se vaega o le Tulafono e faataga ai se tagata e ese mai le itumalo, e le o se sui na tauva i le itumalo, e le o se tagata i le lola palota a le itumalo, e le o se matai o le itumalo. E le o i totonu o le Tulafono o Faiga Palota 2019. A o lea ua faataga. O lea ua faamalieina, aua o le mea lea na sau analeila, ua faamalieina le faamasinoga. Ua faamalieina le faamasinoga. Ua faamalieina le faamasinoga i le talosaga. Ia, o le 10,000 lea po o le 100,000 e faaalatua. Ua malie, ua okay ai le faamasinoga. A o le fesili, ua i ai ni evidence o nei mea? Ua i ai ni, aua o le audio lea e i ai, a o lea ou te fai atu, e mafai lava ona set up le mea lea o le audio. E mafai lava ona o latou talanoa pei e pretend o se mea foi lele e moi, ae mafai lava ona o pue foi, leaga e tou te le o vaai atu i ni ata. E mafai lava ona sau Tuiloma ia talanoa ma faapea, o le a pue le mea lea tatou te o e ave. E mafai lava ona fai. E mafai ona fai se mea faapea, faapea, o le a pue le mea lea, tatou o e faatoilalo ai le sui Palemia. Tasi lava le aim la e i ai, ia toso uma mai lava le toatele o sui o le FAST lea e i ai. Leaga e i ai le mea lea e taumafai e talepe. O lau la talosaga, a tatou le aware i ai i le mea lea pe fai ai se faiga, a tatou o nei i le gagana lea e faapea mai, ia tuu ai pea i pea ia. Leaga e i ai le taimi e musuia mai tatou le agaga o le Alii i le mea e tatau ona fai. Ae tatou te le usitai, pei lava o le tama lea na fai, o i o faaumatia Ameleka, o manu uma ma mea uma, faaumatia. A o le a le mea na tupu? E le i usitai. Na nofo ma sefe povi fai mai e a? E osi ai le taulaga i le Atua leaga e pepeki. E leaga le mea lea na fai? E le leaga. O se faaiuga manaia tele i le vaai. A, o se faaiuga lelei tele i le vaai faale-tagata. A o le mea moi lava, na te le i faia le mea sao, leaga e le i faalogo, sa tatau ona fai le mea sao. O le taulaga, o isi taimi pei a tatou tagofi e teu le va, ua pei o se taulaga foi lele, a o le mea moi lava, o le mea lelei e alu alu lava i luma. A o le mea sao, e, a, o le saoga lava lena tatou te fiu lava e fai, ia fai atu ai foi. O isi taimi o mea lelei e le fologofie, ae fai ina ia, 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 ia manuia ai. Ia o lau, o, ua le amata ona tatou talatalanoa, e tatou te, tatou te tuutuualalo atu foi i le tatou aiga o le FAST. Leaga o lea ua talepe, tatou vaai ia, ia Tei. O le tagata pito sili foi lea na latalata aua o tagata nei, o Limoni ma ai, ma tamalii foi ia Leaana. O Leaana e matua pipii ai ia Tuilaepa. E oo foi i le board a le Manu Samoa, e i ai foi i totonu Leaana. A tou vaai foi i le Palemene, o Leaana ia o Tuilaepa e pei lava o Limoni. O le a le mea lea ua tupu i le afioga ia Tei? Ola pe fia masina na tapena mai ai, o le sacrifice o mea uma. Tiai uma aiga o i Salafai omai fai le road show. Ae na iloa lelei le mea lea e fai, e le sao, ae fai lava. O le a la le mea lea ua tupu? E ua maimau. E le i faia i luga o se alofa. Ou te le iloa po o toe i ai foi ni alofa, leaga e i ai le taimi e matua faamativa, ailoga o toe i ai ni alofa i loto o ia tagata. Ia lea la ua fai nofonofo le HRPP, 10 tausaga le afioga ia Fuimaono Tei, 10 tausaga Leaana. Ia lona uiga e oo atu i le taimi lena ua le mafai ona toe run palota ua matutua. Ae lusi ai manuia. Si mea itiiti, a, nai mea itiiti ae maumau ai mea sili. O tulai la le HRPP e fai le mataupu lea, ia la, a la e faafesagai. O aso uma le, a faapea e lolotu, e fepasiai, e fai mea a le nuu, fai mea a le aiga, fai mea a le itumalo, e faafesagai pea i aso uma. Aisea? Lea ua talepe atu i fafo. O lea ua fai atu i fafo upu. Lea foi la ua taumafai e fai Falealili. Lea foi e taumafai e fai i fea? I i a tatou ia Agatasi, Faleasiu. Tatou vaai ai i le malolosi o mea ia. E le o gata i i. O lea foi e talepe mai e le vaega lea, o na foi e isi, isi CEOs na i ai, o vaega uma ia. E le o talepea na o le faamasinoga. So o se ituaiga mea, e i ai foi tou, e i ai tou fuafuaga na e fai, o na e talepe. Talitonu mai tatou i le poloketi lea, tasi lea vaega o le a taumafai e talepe ai. Tasi lava le aim lea ia Tuilaepa, ia oo i lalo o le history, ua faalua ona faatoilaloa le FAST, faatoilalo ia Fiame, o le isi aim lea lea i ai i le taimi lenei. O le mea lea lea e avatu ai matou tuualalo, leaga a le faaleoa matou lagona, ae alu alu ae satia le tatou folauga, ia faapea foi lea, ia ana tou faapea mai fai mai, a lea e lelei le avatu i le taimi lenei, leaga lea tatou te vaai i ai, e le misi lava le aso CEO i le Minisita, lea ua oo i le press, o le a, secretary, ia lea ua sau ananafi, lea ua sau le tala, lea ua iloa uma e le atunuu. E taatia mea, a, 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 le isi tamalii lea o Doctor Toleafoa Viali, Lameko. Ia, o fea se mea ua fia tausaga, leaga e i ai lava lau masalosaloga i mea ia. Lea foi la a toe fai atu le po nei. Na amata mai le Palemene o Samoa ae tulai mai le FAST. Faatoa tulai mai le FAST 2021, na poloka uma le toatele o tagata FAST i luga o le page lea o le Palemene o Samoa. A o la e matou te vaai atu lava, o la e komeni ai isi tagata, au poloka uma matou. A, faapena. Oo mai le taimi nei, ia ua laki la o le taimi lena na fai ai le Laauli manatua sa i ai le fono, na fai atu ai le afioga i le Laaulialemalietoa le Fofoga Fetalai, se i tautuana o lea e poloka, o lea e fai mai tagata o lea e poloka. A o mea a le Malo. E ala ona poloka matou tagata o le FAST, leaga e HRPP tagata na i ai i ina. E le mananao e faaleo atu matou lagona. Lea foi la e oo i le page lea o le Government of Samoa. O tagata nei, o tagata ia, o lea i le ofisa o le Palemia. O ai le tagata lea e faia le Facebook? Lea foi ua oo le, le secretary lea o le, o le press, o le Malo, lea po o le afioga ia, ia lea ua sese mai. Le poloka lava matou e oo mai le taimi nei. O nai vaega laiti ia, o vaega uma lava ia o lea e fesoasoani i le talepega o le tatou faigamalo. Aua ne i tou mafaufau, e leai o lea e talepe le tatou faigamalo. O lea e talepe, e le, e le na o faamasinoga. Talitonu mai outou e fai foi le fono, e, e fai o le osofai outou tonu i i, osofai le poloketi, o lea foi e tolofia le aufaigaluega a le Malo, o faamasinoga ia e fai. A o le sau i luga o le social media ia, gaoi, pepelo, e lau lava le faatauvaa o le Palemia. A lea ua tatou iloa, ua leva ona iloa, ou te masalo le 98% o Samoa lea e i ai, ua tatou iloa lelei lava le mea e tatau ona taofi ai le mea lea. Faaputu uma video ia a le toeaina, fai la se tagi o le treason, o le fou malo. E leai tatou te alolofa, o au o matua alofa le toeaina. Ae le tuua le mea e tatau ona fai. Leaga e le o, e le o afaina ai na o ia, o lea e afaina ai le atunuu. E afaina ai foi au. A, po o le a la lou alofa e tau i fea, a o lea ua e, lea e te fai atu na, lea ua e tatalo, tatalo, o le mea moi lava, lea ua aumai le tali. O le tali, o le faila o le a? Faila le tagi, o le treason, o le tali lea lea ua oo i le taimi lenei. I tatou tuuavanoa, tuuavanoa, o lea foi e i ai le isi tagi lea e faafesagai foi ma le afioga i le Palemia, o lea e le i laua. O le mea lea lea ou te fai atu ai. O le lalolagi nei, o faamasino foi ia o tagata soifua. O lea tatou te talitali nei, ae a oo atu la ia Fepuari ae sauga e faiaina outou, o lona uiga o le a ave i luga le Faamasinoga Apili, a, le case. Lea ou te fai atu ai, tatou te tuuavanoa, ae a sau Malo, o lea e faatali. O le aso vai, o le masina foi lena e a, o lea e fai ai le tagi a Fiame, a o le masina foi lena, o lea ua taatia ai le tagi a leoleo, e i ai foi le tagi separate a leoleo. A isi foi leoleo ua malolo, e faasaga foi le afioga i le Palemia i le mea lava lea i le komeni foi lea fai mai le 600, o la e i ai le isi tagi. E le tasi la le lua mea ia e faafesagai ma le afioga i le Palemia. A o lea ua tatou iloa lelei lava le auala e fai ai le mea lea. O le a? E tuu loa se taofi, ave i le faamasinoga, ia ona pule lava lea o le faamasinoga, o lea ua matou iloa ua lava ma totoe mau. O le lau o lou pepelo, pepelo i le a? Se vaai i ai, valaaulia mai Tutuila. Ae nofo ma fai au tala. Fai mai, ia vaai, a o le a ma le a ua ave sui o le FAST sa tatau ona valaaulia latou. A o la e sao lelei saunoaga a le afioga i le Palemia. E le i valaaulia lava e le Palemia, o le valaau ia e pule lava Tutuila i tagata e o atu. A, e le i faapea na valaau mai Tutuila, ia o le Palemene o Samoa na valaau sao mai lava na o le Palemia ma le Fofoga Fetalai ma le Ao o le Malo. E faaalualu ai pea la le mea lea, ia lea matou te fai atu o le 5 tausaga e umi. E pule la outou, aua o le matou tuualalo, e pule la outou pe faapea mai, ia taatia ai pea ia e le, a. Ae a alu alu, aua leaga e, lea na satia ai Fiame. Ioe. E a lea na folafola e Fiame ia Samoa na matou matou patipati. Ke vai o tago cards video share. Mai Fiame, Samoa. Toeitiiti lava tatou atu ai. Toeitiiti lava tatou atu ai. A, ua tatau ona sei ma le aa. Leaga o le mea e fai mai ai Tuilaepa e sao uma i le vaai a tagata. O le a le mea na tupu? Le seia la le mea lea, ae faasaga mai sei outou. Tulou lava. Sei uma lava outou ia ae tutuli outou. Ia. Leaga e faapena, e alu alu lava, aua e eseese uma auala e faaaoga mai e le vaega lea. Ia ne i te i ua toe to ifo le, a, ia le, o to ifo le pulou ua to timuga. Ia e lelei lava le, le taatia atu i autafa, ou te iloa uma atu tatou lagona o isi, na ou vaai isi komeni fai mai ua too much le ipu a le Palemia. O le afioga i le Palemia, o le tagata o le Atua. Ua lava lona malosiaga, a, o la e lava tapena, e malamalama lelei lava le Palemia ma lona auvaa i le mea lea e tupu. A o tatou ia, na o le faaleo atu lava, ne i te i ua tatou tuai, a, ne i te i ua tatou tuai, a o la e malamalama lelei le Palemia. Ia, ona tatou oo mai loa lea, faapasi ai le laa o le Kerisimasi. E pule lava la le Palemia, e le, e le fau atu i fafo, e pule lava le Palemia ma lona auvaa. A o tatou, ia e i ai foi nai angle ia tatou te tilotilo atu ai, ia maua le filemu. Aua o lea ua i ai le auala e fai ai, ua lava molimau, ia ae tatou te le iloa ne i te i ua faapea e tuu ia e fai le mea lelei leaga o lea e silasila mai le atunuu ma tausi le filemu, ia avea ma mea e uma ifo ai foi. Ia, ua toe i ai foi nisi mea, aua o lea ua sau foi le leo lea, lea ua fai atu sao lava. Lea ua faasalalau mai i leitio a le aualii e, fai mai e sili ai le Palemia o Toelupe. Tulou lava le tatou Palemene, aua o upu nei, o aikia uma lava. Ou te iloa e le tolofia ai le finagalo o le Afioga ia Toelupe, faapena foi le Afioga i le Palemia, faapena foi ia, faapena foi le Paeaiga lea na tea atu nei. E le i tolofia le finagalo a, o le Laau lea le Malietoa. A o lea na tatou iloa i le faaiuga a Fiame, ia ua tolofia. Lea na, na tou faafofoga i ai o lafo talanoa i leitio lea e fai mai ua mai sili ai le sau o Toelupe ma upu lava ia fai mai, tulou lava. Mai e lelei Toelupe iloa ganu, e a e le iloa le Palemia ganu. O le Palemia na aoga i fafo. O le Palemia na aoga i fafo, na aoga i le Malisi e lelei le gagana. Ae ona o tagata ia, e latou te faaaogaina upu ia e tau faaleaga. Lea la na ou vaai atu ai i luga o le leitio lea o tele o Pulotu, o le leitio Pulotu ma le alii lea o Maifea, na fai mai lava le tala lena. A o la e se i mai mai le Palemia e fai mai, ia e sili ai le Palemia e atamai. Ua vaai i upu la fai, o lea foi o le a tolofia. Ou te iloa tou te e le, e le afaina ai tou finagalo, a o lea ou te fai atu, a le tapena la i ai, lea ua sau Limoni fai mai, e le o fiafia uma sui o le FAST. Ua tou vaai i le talepe lea o le a talepe mai ai. E ui ai ina pepelo, a o mea ia lea e omai fai. Fai mai, ia e le fiafia uma sui o le FAST i le mea lea e sui ai ia, lea e sui ai ia, ia lea e fai apalai ai ia Fono Faavae. Mai e i ai sui o le FAST lea ua fai mai, ia o au ia e le a ma ma. Ua vaai le sau, o le sitaili lea mai taumafai e talepe tatou, ae ou te iloa na e to'a le afioga i le Palemia. Na o matou ia, na ona taatiatia atu ai i autafa, a, na ona avatu lava e poupou ai ia pe, A ou te iloa mamao lava le tou silasila na i ai. Ia, ne i te i ua alu alu, ae uma ifuga, e tou te le iloa la foi e isi mea la e fafau mai tua. Manatua le pese a Tuilaepa lea e i ai. Tasi lava le pese a Tuilaepa. Mai alo e kali au mea na, alo e tau sao le mea, mai alo tau sao. Ma vaai foi lea foi toe sefe foi e leoleo. E le o le Matagaluega. O le, ia Tuilaepa, sefe mai le Contempt of Court, toe avatu le tagi e matimati mai Vasa, avatu le tagi e le Laaulialemalietoa. Ae uma ifoga fai mai a, e le lava. E ui o fai mai Tuilaepa e pa ai le pulufaga a le Laaulialemalietoa ia Samuelu, tulou faafofoga. Ae fai mai ia, logo, ua o logo lava le Komesina, aua o mea uma lava e tatau ona iloa e le Komesina. Ma ana tama ia na i ai, fai mai a, e le lava upu na e molia ai. Tatou vaai i le sefega maiga o se tui i, lea la ou te fai atu ai, ia lea ua sui le Komesina faafetai foi lea ua, a, a o le mea, e i ai foi isi tagata la i totonu, o le matua tele lava o le HRPP la i totonu o le Matagaluega a Leoleo, mo'i lava. O le matua tele lava. Ia, ae faafetai o la ua i ai le Afioga i le Palemia, a ou te iloa foi, ou te talitonu i lau vaai, ou te le iloa isi tamalii, o lau vaai lava au ia ia Afamasaga ma lana gaioiga, ia lea ua seize mai ia le gosofai le fale o soo alo mene. A ia le tulou foi ia ae le gatia i lalo. O le aisa, aafia atu ai le CEO, ACEO, o le a? O le Matagaluega lea o le Faiga Palota, le Ofisa o Faiga Palota. A, Daryl lea mo Falepuipui, lea foi po toe ave ea. Tagata faigaluega a le Malo, lea ua aafia mai ai le faiaoga. Lea ua tatou vaai atu ai, ua aafia ai ma leoleo. Na alu atu lea o se faiga maua mai leoleo i le fale na aumai ai le aisa, o fea na fai ai? Ia alu alu lava fai mai ia, ua uma, tatou te le iloa. Faiga taimi o logo, taimi o logo lea e fai ai lau tala. Ou te ofo i le toe fia apalai. A lea, o le tele ia, lea foi na fai atu ia mo mea o test foi nei, e positive foi isi leoleo. Tatou vaai la i ai i le leaga o le mea lea e i ai. So e tele lava le kilia apu lea e tatau ona fai, a, a o le ki atoa lava, se i sao lava le aa. Se i sao lava le aa. O fea le aa? Ia, o lea i o, a, fai se faaiuga i le toeaina lea. Aua a tatou faamagalo ai, ia ou te alofa atu. Ou te alofa atu aua e uma lenei tausaga ma le isi tausaga. O au ia o lo o faamagalo ai ma ou alofa. O i ai foi taimi ou te mafaufau faapea, ia tuu ia i le Atua e fai. Ae i ai le taimi, e le o mea uma lava fai mai e gaioi le Atua. E i ai le taimi e faaaoga ai tatou e le Atua faapea, a o ai le tama lea, a o ai, faapena. Aua o lea e maimoa le atunuu, maimoa fanau, maimoa le lalolagi. E o lea e silasila atu le lalolagi, e le o lilo ia Niu Sila ma Ausetalia ma a, le lalolagi atoa le mea lea e tupu. E le o lilo foi, o la e silasila uma ai, a o lea tatou te vaai atu, ia ua luluina faapea fai o le taumafai atu o le Malo, ia a o le faamasinoga ia mo le saputu o le case lea e i ai. E ese lava le separate case a Lise lea e valaau foi ia Fepuari, ese foi le case a Fiame lea e moli ai oulua le civil lea e miliona. Tatou vaai i ai. Na i ai lea o lou talitonuga i lou masalosaloga, ai sa faapea le afioga sa faapea, o lou masalosaloga, a molia loa le laau lea i le Malietoa, mai loa e fai se a, se agreement foi lele, ae ave i tua isi tagi ma isi mea lea. But o lou talitonuga, faataunuu, faataunuu foi lea mea. Leaga e i ai, e lua lava maliu ia e i ai, e oo mai i le taimi nei, e le iloa po o fea o fai ai. O le tausaga fou foi, lea e faalaau ai le iuga o le faamasinoga, ia i le le tamaitai polofesa lea na maliu, a le tina foi, lea foi e valaau ai. Ae a tatou vaai atu e oo mai i le taimi lenei e le sue le samala. O lea o le a fai le faaiuga, ae le i maua. E le i apia atu i le court le samala ma le naifi lea na faaaoga. Tatou vaai i le faiga o mea ia. A na tatou faalogo foi i ai, fai mai e a ia le molimau a fesili a le faamasinoga, e le i tusia e Sia mea ia. E le i tusia e Sia. A, ua o lea na fesili atu, na fai mai la Sia i mea na, fai mai Sia e le, a. E tai pei foi o le case lea ia Samuelu, o le mea lea, o le ki atoa o lau vaai ai i mea uma nei, i le malosi o le aisa lea i Samoa, i atunuu tetele lava ia o le lalolagi la e tupu ai le aisa, it has to be a police officer, it has to be somebody, somebody from the maualuga o le Malo, it has to be a lawyer. O movie ia tatou te matamata ai, ia, e malamalama lelei Amerika, a tou vaai i Mexico, e oo foi i Niu Sila, it has to be someone i totonu o le malae vaalele. O le tele ia o tagata ia e taloka mai i le matou malae vaalele. E tele tagata e faigaluega i le uafu. A tou vaai foi i le Komesina a Ausetalia, ou te iloa po o New South Wales lea foi na faamalolo mai, e involve foi i le mea lea. A o le Komesina matua maualuga i totonu o Ausetalia. Leaga o le tupe e tele. E tau lava la ona i ai ni au connection foi lea, lea la tatou te vaai ai, ia o lea e tu mai le faaletonu i le tatou taifau totogi lea i i, i le uafu. A lea tatou te vaai atu ai, lona uiga ua leva tele ona lau atu le mea i le uafu o aikia uma, e tatau lava ona i ai se tagata o le uafu. Lea ua tatou vaai e positive isi leoleo, o lona uiga, e i ai leoleo la e a, involve ai. Lea tatou te vaai, e i ai le tagata o le Ofisa o Faiga Palota, ia, o lea foi tatou te faalogo, ia, lea e taua suafa o tagata sa i le Palemene, lea ua osofai Lefale, o se tasi foi o tamalii sa i le Palemene, sa tauva foi i le faiga palota lea na tea nei. Ia, ae oo foi se tasi o faipule lea e i totonu o le Palemene i le taimi nei, o lea na maua mai e ui e le i laua le iuga o le faamasinoga, a lea na sau lava Samuelu fai mai e a? E tui, e tui le aisa. So si, e, e le i faamaonia, a o mea lea tatou te iloa ai, o le, o le, o le cycle lea o le, o le au, au faatau aisa. A, tusa e fai o le ring foi lele a, e taualaga i ai le ring leader. Ia ae faasolo, a o tagata la e mafatia ai, mafatia ai fanau laiti. Aua o tama laiti, omai o tufa ona faatau lea. Ia ae ia tagata la i luga la e a, la e mai maua mai ai latou, a, la e manuia i le mea. Ia, faafetai o lea e matuai tilotilo i ai le Malo, lea o le a fono pulenuu, a, saunoaga a le Palemia, lea foi o le a tilotilo i totonu o aoga, leaga ua malosi, ua matuai malosi lava le alu a le mea i Samoa. Ae i ai lou talitonuga, ia, lea foi sa i ai le faipisinisi lea na maua atu i Lotopa. Matua foi le aisa lea na maua atu i Lotopa lea e maua foi i le isi faipisinisi, a, pusa ia na avatu. Ia ou te le iloa po o fea o fai ai lena case, aua e le i valaauina. Ia o isi foi mea ia e avatu, ia ua i ai ma le teine Filipino, see, o connection, faalua ona maua Filipino i le mea lava lea o le aisa. O fea o atu ai nei tagata ma nei mea? It has to be a connection outside. E tatau foi la ona i ai ni connection i totonu. O mea ia, o le ring, o le ring, ae sau lava ma le ring leader. Ia, seia oo mai lava i lalo o le vaega ia e tama foi ia le o e faatau, ia na tamai tupe lava e maua e tama na, a o tama sasao ia, ua leaga e taugata le mea. Lea foi la ua tagi mai le alii lea o Upa, a tou silasila nei i ai. E fai le faamasinoga o le ulugalii lea, ou te le iloa po o toe foi i Ausetalia, ae taumulimuli ai limoni. Pau ia o tagata, e omai le ulugalii palauvavale, e palauvale i le Ao o le Malo, o faifeau, o le Palemia, ae alu atu Samoa omai le uluga, e ifo Tuilaepa ma limoni piki. A tou vaai foi la i le faamasinoga lea, ou te ofo i le itumalo, tulou lava Faleata 4. A, tulou lava le tou itumalo, o Faleata 3 foi po o Faleata 4, 3, a. Ou te ofo i le tauvalea. Se vaai o le ulugalii pito sili lea na inosia e Samoa. Ae tou vaai atu i ai pei o le tamaitiiti le tou faipule. O le a le mea e fealualuai ai fua i i? O le a le mea e fealualuai ai i i e sau i e aumai le faamasinoga ae savali ae mulimuli mai mai ai i tua? Se vaai faatasiga o le o le tou a o le tofi o le itumalo e sau mulimuli i tagata le mafaufau. Ia fai atu ai foi. A na tou te silasila i ai, o le taumulimuli mai o le faipule, ae mai a o tagata pito sili na le ma e vaai foi la i ai. Taumulimuli mai ma le isi alii ai aisa na le o ai? O Upa. Aua o ia lea na sau fai mai o ia ua leva ona ai aisa. Ou te le i fai atu o lana live lea ia te au. Na ua isi foi, o sau lava ia fai mai o ia ua leva ona ai aisa. A o le tagata pito sili lea na na tutu mai ma ana saini mai Tuilaepa e a ma ma. Ia lea ua sau fai mai ma me faataga le aisa. O mo mea o tagata e leai ni lumanai. A la e tele mea o le poloketi. Ia, tatou o i se isi tatou o i se isi mataupu. Ua kiga foi taliga o le a ta Kerisimasi a. Sa tau tatou talanoa po o fea se beach nga la e faa-suntan ai i lenei Kerisimasi ma. Ia o le mea, o le a ta Kerisimasi. Ia o lea e sau lea e reserve le faaiuga fai mai e tatau ona before Christmas. Ia lona uiga, a tau le tala lea o le before Christmas, o le uiga o le aso 14, aso, se fai e, aso 24, aso 25. O le faaiuga lea a Falealili po o le, e matautia ai ituaiga case faapea, a o lea o le a ta Kerisimasi. E leai se isi e toe fia faalogologo, pau le mea lea e i ai, ta te fia iloa pe maua se eleni ma se alaisa o le Kerisimasi, a ua ua tele meaai. O le Kerisimasi lava ia, ia, o tatou Kerisimasi na, a mau lava po o le faalifutalo, ia ma sina po o le oka ua o ai se fiafia, aua te iloa, e maimau uma lava lou tigaina, aua o le tele lava o meaai e uma lea toe alu i le lapisi. O lau vaai lea i le tele o taumafataga. O le tele, ua o tatou masani, te vaai e fai fai meaai, ia e le uma loa ona ai avatuga, ia ua ave loa faaputu i le aisa, faaputu faaputu e fa tolu aso, ia manatua foi la e tolu loa aso pe fa, ia toe faavela atu ua ua le lelei foi. A, ae fika le toatele o le fale po a faapea o se aiga potopoto, fika lelei foi lele. Leai e pule lava outou a lau faatolu, maimau lava te iloa le mea pito sili lea na alu ai tatou tupe, na maimau ai tatou tupe, o meaai. Ou te iloa e oo i le tou fale, e oo, lea ou te fai atu se mea faigofie lava. Tago e fika mai le amataga o le tausaga pe fia ni ulu alaisa ma ni taga alaisa na outou tatia i le lapisi. A tou o i fale o Saina, te toe iloa Saina. E oo se fatu alaisa se tasi, e matuai le tiaia e le Saina. Tasi le fatu alaisa. Leaga foi e iloa lelei e le Saina le value o le fatu alaisa lea e tasi, aua o latou la e faia mai. A, tatou la, kunu nei po alaisa e tolu. Se tamai mea e ai o taeao, o mai lava salu uma le alaisa lea e ave i le lapisi. A, kunu le isi alaisa taeao po o le isi aso. E le uma ona ai. E faaputuputu, ou te iloa la le tausaga atoa nei, a tuu uma taga alaisa la, e iloa po ua lata foi i se fia afe le tupe lea ua alu na o le alaisa. Imagine mo mea o meaai mamafu, e mafu. Imagine mo mea o falaoa. Ua tatou aumai falaoa e iu lava ina legalega, e le i uma ona faaaoga. Ia, Ko silasila i le tele o, ma le tele o le mau mea, o suka, faapuga le ki ia, uma le uma na inu sa. O le ala, o le opu lea tatou. O le tatou opu lea, o le tele o mea, o le tupe maimau mo mea o meaai. Ia lea ou te le pule, a fai atu ai foi le nai vaega. Ae le i uma le tatou aumi o taeao, aua ne i galo sau ticket. O le Tuisamau, e fai le tatou faamoemoe i le Tuisamau taeao le afiafi, le 6 le afiafi. Ia e $50 le ticket. Na ou vaai atu la e tumu mea nei. Ia o le tatou dinner mulimuli lea o lenei tausaga. A ou te le iloa i ai aua o le mea masani, a faapea e le i faatau sau ticket, ia e mafai lava ona alu atu aua e $50 e faapea e te avanoa i afio taeao tatou fiafia ai. O le dinner mulimuli la lenei, ia o lenei tausaga, ae o le vaiaso fou, ia e fai le dinner lea a le tatou kalapu o le Oats, le Oats Band, le uso ia Penani ma e fai foi la i uta i Otahuhu i le aso 20. A o taeao, ia afio atu, pe le i faatau foi sau ticket, afio atu. Afio atu faitalia a maua lava se avanoa e te alu atu ai ia Sogafua, ia te alu atu maua le taumafataga ma tulaga masani, ta foi le tatou faili, ia aua this is the last one for this year, next week, ia e i ai foi nai isi faamoemoe, ia o nisi o latou vaiaso mulimuli nei malaga ai loa i Samoa, malaga i Ausetalia, ia o nisi ia ua malolo ma galuega la foi o i nisi vaega o Niu Sila e o e fai holiday ai. Ia, a pe a maua sou avanoa, pe a e avanoa, ia afio atu taeao. Ia, o fa tatou oo la ia i le mea lea o le tupe o le lakapi, manino lelei saunoaga a le Afioga i le Taitai o le Malo i lenei aso. Fai mai le Taitai o le Malo, na ou faia le tala lea anapo i le matou live i luga o le YouTube, but le sao lelei faatofalaiga a le Taitai o le Malo. Saini le tupe, na o le fia manino lava. Ae te iloa, lele na ou tau atu anei, o le government body e lavea i totonu le lakapi Samoa. Ioe, e na ona faanenefu mai faapea, leaga na i ai lou mafaufau, aua ne i iloa atu e le lalolagi e le mafai e Samoa ona sau e ave le lakapi. Manaia o le faatofalaiga a le Afioga i le Palemia. Valaau uma Iuni lakapi, e omai a latou Peresetene, omai fai. O le a le mea e fai? O e toe palota le latou board. A le mananao ai, e le i fai maia le tala lea a le Palemia, o lona uiga, a tou le mananao ai loa, ia, omai malolo. Leaga o le tausaga e 2023, e 220,000 le tupe na avatu e le Malo foi o Ausetalia mo le lakapi a Samoa, 2023, e aga na available online, na o alu atu lava e tilotilo ai. 220,000 le tupe na faameaalofa atu e Ausetalia mo Samoa. Saini e Tuilaepa, le taimi lava lea o le FAST le paeaiga lea, 2 years ago. Vaai o le tele o fesoasoani a Ausetalia. Ausetalia, ola, lua vaa, o le fale fono. Lea foi e i ai leoleo Ausetalia, lea e fesoasoani i Samoa pei o leoleo Niu Sila. O atu le 60 minute e sue mea. Lea foi la ua toe avatu le tupe lea. Ua tatau lelei le faaiuga a le Palemia. A le fia alu ese la le toeaina, ia, faanofonofo ai pea i o. Aua le toe avatua alo o le atunuu e faatigaina ai fua. A la e a? E se mea, aua o tupe nei, e tatau ona avatu ave i tua i Iuni. Avatu, o tatau foi ona maua ni nai tupe foi ia nai Iuni, aua o le mea lea e i ai, o isi tagata ia e lavevea lava ma ma'i tumau ai lava, e le i au le Manu Samoa. A o le anoano o lenei tupe sasaa atu, pau lava le mea lea i le aualii la, ia maua latou pay. O ai? Tuilaepa le member o le board, po o le, o ia o le, ia ma ana tama ia o Posini, lea foi sa i ai, ou te le iloa po o toe i ai le misi, ua vaai tagata, faa-HRPP na run e le aualii ia. A na o ese uma la, ae toe palota, palota uma Iuni uma la i Samoa, palota outou, otherwise, taofi e le Malo le tupe, ae toe fai mai se tou faiga faavae e ui mai le Minisita. Leaga a tou le ui mai le Minisita ma ave le MCO e resitala lelei tou faiga faavae, faapefea ona tofi le Peresetene, o ai e tatau ona tofi e taifia tausaga, o le a le totogi. O mea ia e tatau ona malamalama i ai, ae le i release ina atu le tupe. O kamupani, o au taaalo uma la i Samoa, e resitala i lalo o le a, le MCO. Ia ona maua atu lea o fund a le Malo i lalo o le Minisita lea e i ai taaloga. A le lelei la ona toe review le tou mea lea ma omai, tou te fefe atu i la EPA, ia o le a taatia lava le tupe lea a le Malo se i oo lava i le faavavau, seiloga lava ua outou iloa fai. E le tau suea nisi e faia, o ai e fai? E fai e outou lea. Faapefea ona oo atu le fesoasoani i au lakapi ia i nuu i tua? Leaga e tatau ona maua se tupe. O le $5 miliona i le 5 tausaga, lona uiga e miliona i le tausaga. O talu mai na avatu tupe i fund a le IRB ma avatu i mea e avatu i Ausetalia ma Niu Sila, e leai ma ni tupe a Iuni o maua ai. Pau lava le mea lea e faalogo ai na o fono, a fai la fono ia a le board, e totogi, e totogi uma lava latou. La la e maua lava latou totogi. Ae leaga totogi o tama taaalo, leai ni tupe e maua a Iuni la i tua, a lea e avatu lava tupe i faaputu. Ae lea la a 100 tausaga o fai le Manu Samoa, ua ova ma le 100. A lea tatou te vaai i ai, o tausaga uma e fai ai le a, e fai le World Cup, e faatamoe lava le uilipaelo. O mea ia e le tatau ona toe tupu. Mafua mai le a? Leaga le management. E leaga le management, ua tatau ona avatu ni tagata e o e sue ni sponsors. E o e sue ni sponsor, ua vaai le sao lelei au. Toeitiiti lava tatou le qualify. Leaga foi lea na folafola le Atua e alu i Europa fai le leitiofoni ae uma ifo e leai se mea e oo. O le tau o to le atunuu e valea. O le a saga fai ai fea? O ai la e fai le suiga? E le mafai ona direct mai le Malo, ae mafai la e le Malo e tauala mai lalo o le MCU ma le Minisita lea o taaloga. Ia na toe talosaga mai le Iuni Samoa, ua tatau ona sui le board. Sui atoa le board, avatu tou faiga faavae, le tou faavae, le constitution foi a le Iuni Lakapi, tilotilo ai, ona resitala lea. O ai e tatau ona, ia aua o le mea lea e nofonofo ai le toeaina i o. E faapea, e faapea le mea lea ua i ai. Tasi lea faiga o le, o le, o la ua nofonofo ai lava i o e taitai o le HRPP. E tiga loa le toeaina ua uma lona, e le o toe malosi, a o la e nofonofo ai i o. Faapena foi le Iuni Lakapi. Pau o le mea lea Tuilaepa la e faapea, ia sau la se isi e tuli au. E mafai ona tuli e outou ia, leaga o le, o le member o le board, e mafai ona tuli e Iuni Lakapi. A o si ona lave, e palaai uma lava outou. E tou te fia fai tupe la, ae tou te palaai. A o le tele o tupe ia na saaki atu e le ARB ma mea ia, o na e goto i totonu i i. Lea e goto i totonu i i. A na e tou te fetagisi mai i itumalo o toe avatu ni toniga. E le o ni mea ia, a fesoasoani atu ia itumalo lelei. A fesoasoani atu itumalo lelei. Ae o mea ia e tatau ona avatu fund nei avatu faapea, ia o le au lakapi lea, o lea o le a avatu matou a, o le a avatu tou toniga. Ia o lea o le a avatu le tupe lea e faapea e avatu e fai ai ia, ia pe o ai lava, na o sina vaega faapea, ia o lea o le a fai le iuni lea atu ai Aleipata, fai le iuni a Salafai. O le au e malo e tatau ona maua le 5,000, e tatau ona maua ni nai vaega mo nai, mo nai, you know, o au taaalo. Ia a o lea lava tatou te o lava i le mea lea. O lea o le a 100 tausaga o fai le lakapi, e le i i ai lava ma sina mea faapea faapea e maua e se iuni po o le a, a o sina polo lakapi foi e avatu. Pau lava lea o le mea lea e fai, na o le tui o outou tino, tou omai faaaoga outou le manu Samoa, o fund uma ia e avatu e atunuu i fafo. Lea e a? E ala ona fai atu e aua tou te feita, leaga e tou te, e fia le mea na, lea o le a ou fai atu, e fia le mea na e totogi ai le mea na e saofai ai Tuilaepa? E i ai se isi la o le iuni lakapi, leaga e muamua e oso mai faapea e, na e aoga i au lakapi o le toeaina na, yes na aoga, ae le i aoga fua. Ua fia tausaga o saofai mai Tuilaepa i i o le Taitaifono o le lakapi, o tou iloa o saofai fua Tuilaepa i ina, e tetele le tupe na e totogi ai. E mea lea e ala ai ona leaga mea, ae le o omai e sue ni sponsors. E le o omai, e le o omai e sue ni kamupani foi e sponsor ina. A, a na faapea ou te vaai atu ua lelei, ua mafai foi ona ou tago fai se sponsor. A, moi lava. Faapea o lea ua omai le au nei, ia, fai atu, ia aumai le aso e tasi ou te tago e fafaga le au lakapi i inei, ae sefe lena tupe. A le o lena faapea, ia lea la ou tago e, ia oo foi au lakapi a nuu, e mafai lava ona, aua o lea e i ai isi kamupani lea ta te faatau mo mea o toniga. A, toniga foi, o le atu fai toniga au lakapi faapea, ia, na tauala atu lea, e tele mea e fai, a o si ona lave, na o le mau atu lava saofafai, momoe, momoe i le ofisa maua le pay, moe i le ofisa maua le pay, moe i le ofisa maua le pay. Sui. O suiga uma ia e tatau ona sui. Leaga e le o se aulakapi a se aiga, e le o se aulakapi a se pati, se o le aulakapi a le atunuu. A, a faaletonu e afaina uma a matou loto, a o lea matou te mananao, o lea matou te iloa e i ai le mea e tatau ona fai. Sack uma le aualii ia. O a mea posini ia la e fai i totonu o le board? A, o a mea mom la e fai i totonu? Ia o le uiga o lau tala foi lele, o a mea, sole, o la lea e i ai ia, ia, Tuliaupupu Brian Lima po o le susuga foi ia Fata. O na lea e i ai potu i le avasa. O na lea e i ai stand, nai tamalii ia lea i Samoa, o na e i ai Filipo Saena ia Aumua. A, o ni member foi o le board, ia o lea foi e tele tamalii i inei, e toatele tamalii na i Samoa. A lea, ou te fiu mafaufau po o le a le tausaga na taalo ai posini le, a, na taalo ai mam le au o le Manu Samoa. Leai se mea. Ia lea foi ou te fiu e sue e Google po o anafea lea na coach ai ia, po o anafea lea na kapiteni ai Tuilaepa le Manu Samoa. E leai ma se mea. Se fai, e o atu tagata matua, a, e matua ilafia ma se lakapi, ia aku le nofonofo i o maua tupe. E leai ni mafaufauga faalakapi, e leai ni, ia pa, o ai e faia le faaiuga, e fai e au lakapi manaia ia o faaiuga lea e fai e le taitai o le Malo. Talosaga atu ia outou e omai, ua tatau la ona migoi loa ma le Minisita ma le, ma le MCU. A le toe faafoua mai le tou, le tou faavae, e le toe release ina atu e le Malo se tupe. Se i fai lava se i safa. A o au foi o le ala o le atunuu, aua le toe maimoa taimi, talofa e. A, ua sao foi lea ua le alu au, ua leva ona fili mai au ou te alu atu. Vaitaimi ia o, a, o la e fesi ia, ia Filipe Saena ma o taimi o Too, leva tele ona tauanau mai au, a o le mea lea tau tupe. Ia aua e tui le malosi o nai, nai alo o le atunuu. Lau iloa ai Samoa i le lalolagi, ae avatu ese tagata la e aia tupe. Ae foi fai atu taimi o ae mai lakapi ke vai kake a, pei sa ka mea fiafia. Pei. replay saka mea fiafia, ka'u loa le Manu Samoa. Oi sole, e replay faafia se taaloga, a ko taga'i nei le 19 93, 1991. Ke vaai ou te fealuai i lau api aoga e tumu i le ata o Pita Fatialofa, a, o Anselea Aiolupo, tulou foi suafa matai o nai tamalii ia, o Brian Lima, ua o igoa ia. E tumu lau api aoga mo sticker foi e. A e ke vaai a matamata nei, a, a matamata nei ia mo mea o ata foi e. I Samoa e ke vaai e replay faafia le taaloga e tasi ma Wales, a, e toeitiiti lava ta faafia. A o le mea la lena ua sao ai lou le alu. Aua ana faapea nei la ou te alu, ia o lona uiga e leai se isi e faia tatou Ua tou vaai ai mo le a, ese, ia faafetai ia ita ia, aua o le taimi lena, ia, sa ta tilotilo lava foi lele i le tulaga o le seleni. Mea la lena na ou mafaufau lava au faapea, leai, ana manatua le taaloga a Kalavea, e lelei ia, manatua foi la lea ou te fai atu e lelei lou, lea la na ala ai ona ou toe foi i le piiga, na lea na toe foi lava oo lou pii. Ia aua o lea ua outou vaai la i ai, tou vaai la i ai i le sao o lau mate. Ia, lea la ua afaina mai le pulega o le Manu Samoa, ia a o lea lava ou te alu au i mea tau piiga i le taimi nei. A, e, aua e leai se mea o le a ou, e leai se mea o le a ou alu ai fua. Ia, a fai atu ai foi, e tatau ona sui, o ai e fai? Sui e tatou. A, o le a le mea o le a tuai ai ona fai le sui? Se na ou savalivali atu ai i o le, a, savalivali atu ai i o i le mea la e i ai le ofisa. Fai, o fea le toeaina? A, e inu se ta kofi. Se ta kofi, se malolo ia. A, malolo ia e ave, a, ave i nai isi, nai isi tamalii o le atunuu, sau, sau ta o i o e ta tietie. Ia ma faatietie. Ailoga ua alu si toeaina e pikiniki. Ua lou tala sao lava. Se o le taimi lenei ua tatau ona alu e pikiniki vaai oso le taavale o atu o e vaai, o vaai ia matafaga lea o le atunuu. A, fai lelei le papakiu, ailoga ua alu atu si toeaina. Se o le atu fai sona short, fai lelei se short foi le fai o taua la faatama palagi. A, la taga faa-enjoy le toeaina. Ta o i o i fai se matafaga, ta o i o i le parakaiso. Ia fai kui mai so sioti, ta o ia o le atu lea fai le papakiu. A, fai lelei le faamalu. Ia talatalanoa loa fai atu, e a, e a sau fika i ai? Ua sili atu lea, o lou usu i Pekesa na o lou alu atu na o le popoo na le, a, a, te alu atu na, ae manaia i, te usu ai te vaai atu na i la e feoai mai Jane Palalagi, a, i o le matafaga. A, a la e kui le sioki, ua vaai la i le manaia. Ia fai mai le papakiu ae tau fai mai le niu a le toeaina, fai ua vaai la i le manaia. Ae alu atu nei i o, ia e te nofonofo ai i o, ia, na o atu lea o tagata avatu lau ki panikeke, ae uso atu ai ma le alii na o limoni ai fua ai. Ia e fai atu ai foi. Ia, ae o le tulaga lena le lakapi talosia ia i le alofa o le Alii. Ia, ia taulu taulu. A, ae ua leaga lea ua loma foi le isi taalo, le World Cup le sosoo nei, 2027 a, 2026. Ia, talosia ia le taumafaiga aua o le mea lenei e lapelapea ai foi le taumafaiga a alo o le atunuu. Ia o mea lava nei. Ia o Faualo foi sa i ai i totonu, sa lavea ai foi Faualo i le 2011. I remember. Leaga sa ou faigaluega ai, na ona matou tu ai kiu o pasi i Eden Park, ia na ou faalogo ai foi i mea ia na aveai mai foi, sa i ai foi Faualo i totonu o le komiti lava lea a lea sa taua i nisi vaega. Ia o latou lava nei. Ma vaai i le keni lea, ia e i ai foi fale mavaega i totonu. A, o lea foi sa i ai fale mavaega i totonu. Ae tai pei o le faiga o le mea foi lele, a ita le isi, ia ua tuli, ua agai loa foi Tuilaepa faamalolo ma si tamalii ia Faleomavaega ma le faiaoga o le Manu Samoa. A, ia e sao lava ta ita faaiuga sole. Ua sao foi lota le alo ta ita ia faiaoga manatua. Ia, o la foi e i ai lota ita tomai. A, i mea tau faiaoga. Oi sole, ia a tou talieli ua fai atu. A ua sao lou le apalai sili lava lou alo au ia e ave le pasi ma ou sau e velevele au pupu talo lea i i. Aua lona uiga e maimau foi lou taimi. A, e maimau lou taimi le lelei le totogi ia ae e liga tuli foi ia. Ae pei o le mea na, e fua lava le mea e te iloa e oe ia e te lelei. E le o toe faia fua ni tulaga ni mea faapea a. Ia ou te ofo foi i lenei toeaina. Se, se molia lau toeaina. O lea ua ou fai atu molia lau toeaina se i ou vaai po o le a ni lagona o lau toeaina a. Se i ou vaai po o a ni lagona o le toeaina foi lele. Ia, po o le a sana fika foi lele pe a te i ua molia ae faamaonia. A, pe o le a la sona lagona foi lele i ai. Aua o lea ua uma ona fautua, manatua au ou te fautua tele i lau toeaina. Leva ona ou fautua fai atu, ia ua lava ia na manatua ua uma ona ou fautua fai atu e taatia le polokiki, ua uma ona ou fai ai, ua uma ona fautuaina. Tele o fautuaga lelei. A o la e le o talia lava. Pau la le mea lea ua fautua atu ai, molia loa lau toeaina. Na, molia. Leaga la e le o talia fautuaga, o lona uiga la e fika le toeaina le se i vaai la, po o ai la le tagata lea e alofa sao i le toeaina. Manatua, o tatou lea tatou te alolofa. Ua uma ona tatou fautua i ai. A o le toatele o le aualii ia e i ai, ia lea ua molia atu le isi. O le isi ulugalii lea e le toe foi atu i Samoa, a, lea na o atu nei i o faaaoga si toeaina. Aua o le ulugalii lea lea na faaletonu ai le toeaina. Ia o le isi alii lea i inei, ia ou te le iloa foi po o le a le mea e oo i ai. A, ia, ae ou te talosaga atu se i molia ia latou toeaiina faamolemole. Na o le molia ae aua le loka molia foi lele faamalolo loa ma, a, ua manao molia ua uma fautuaga ma toeaiina mai leai o ia foi ua masani lava e ua toe pei lava fai mai o ia foi pei o Mandela. Fai mai e nofonofo lava toe sau. Ia tatou vaai i ai, leai ma se isi. A o se isi foi o le matou HRPP se i fai atu i le toeaina, ia, e a malie lou finagalo sau malolo. A, ua, e le toe tau faailoa lau tautua ia Samoa pe te toe faaauau pe leai, se ua iloga lava lou taimi. A, tele lou sao mo Samoa ma le tatou Pati. Ia leai ma se isi e mafai ona fai ai. Tasi lava le leo la e ifo mai o matou e faaaloalo atu i toeaiina. Ou te iloa o le leo ia, pala Aua o le mea moi ia, e nofo loa se tui, e leai ma se isi e mafai ona tauavea le HRPP. Moi ia. Na malosi mai la na sa faia e le Laaulialemalietoa tiute. Tiute ia pei o le mea lea. A. Ia, lea la ua mautu uma mea uma, ia latou loma limoni e faasee ai. Ko limoni, pau le mea lea na latou lava maua loma le tofiga. Ae le i tigaina. Te le fiega le tagata e le i tigaina, e te iloa le faiga o le talanoa. E te iloa e le manumanu le pati. E sau lava talanoa faatamaitiiti mai foi lea, aisea? E le i alu sona afu i le atinaega maiga o le pati. A tatou pisa la, leaga sa ou fai umu i Petesa ou te le i sau i Niu Sila. A, sa ou fai umu i Petesa ou te le i sau i Niu Sila. Na ou HRPP mai lava faatoa ou laitiiti. Ia, a lea tatou iloa uma, ia, lea e fai atu lau tala. E leai ma se isi o, e leai ma se isi o mafai ona fai se, fai se tala foi lele. Ia, aua o la e latou te iloa lelei lava, o le mea lava lea e sui fai. A uma uma lava, na amata mai lava Fonotoe, Minisita, Minisita, sau lava alu o, faasaga mai le isi pito. Faapena Fiame, a uma uma lava Tuli, ia faapena foi le Laaulialemalietoa, na uma uma lava molia. Ua vaai faiga atu O le mea la lea i le vaega lea, e matua fefefe uma lava, pau lava la tagata totoe i ai, e le o toe tu atu lava le Palemia. Ia pau le mea, o le tuualalo, ia tautuana, e le o moemoenoa le fili, a, o lo o i ai lava le laufaleaina i ina, ia, ina ne i te i ua satia lo outou sa, ia a o lea sa maua le avanoa. Leaga e taulu taulu nei mea, ia ne i te i ua faifai ane, lea ua tatou vaai i ai, ia ua amata ona talanoa. Ia o le uso lea na Rambo, o Rambo lea na sau ma ana ata foi e, ia la ua oo i ai le na vaai atu i le news ananafi, ia lea ua saunoa mai le Taitai o le Malo, ia la ua oo i ai leaga o mofaga ia na tapue mai, e ula tele. A na o Niu Sila lea ua loka, ia leaga la ua gaoioi ai leoleo. Mea lea ou te faafetai ai, talosia ia, po o ai lava le Komesina o le a tulai mai, ia ae o au ia, ma ou te le i vaai i se Komesina, o lau vaai lava ia Afamasaga, o au ia ua ou faapea, ai, se te Afamasaga ia te au. Ia a alu alu lava o ai lava, ia o le tagata lava o le a tulai mai, ia, o le matou tuualalo tautuana ma outou saogalemu o si o tatou atunuu. Aua e i ai le tagata la e apalai i o, o la ua e manao e a? Faapea o le a ou alu ea e toe kava uma isi mea ia na fai. E i ai le tagata la e apalai i o e i ai mea. A o lau vaai ia au ia ia Afamasaga i le taimi lenei, he's doing really well. Ia, i lona tiute mai i le taimi lea na tauave mai ai. Ia, aua e i ai komesina foi lea tatou te vaai ai pei o Logo. Na tatou mafaufau uma lava alu atu loa Logo lelei uma mea uma. A o le a le mea tatou vaai ai? Na alu atu loa Logo a, ia, na ua tou vaai ai. Ola le mea o le mea o le taulamua i le lokaga o le Laaulialemalietoa. Logo. E a na tatou iloa le faamasinoga? A vevesi, vevesi a lea ua tatou iloa nei o ia lea na taulamua i le mo, a ou te fai atu o le le ma. O le toe sau toe apalai. A o ia lea na tu i le faamasinoga ma fai mai o le Laaulialemalietoa. O tou iloa, o tou manatua uma le molimau a Logo lea na fai i le Laaulialemalietoa. Ne fai mai o atu e a me pei ua sa'i ma a ma a ma a. A lea sa pepelo le atunuu fai mai ua leva ona tapena leoleo ae uma ifo o ia lea e tagi. Taumafai e avatu le, e pogipogi ia, a, ia. A lea ua toe alu toe apalai, soli. Ana o i ai le PSC, o te, o te tau atu loa, o le, ana faapea o lau ke le PSC, ua ana faapea e apalai foi lele. O tusa o le, o le, o le apalai muamua na o te togia le lapisi. Ia o fea ni mea la iloa a, ua matua inosia a. Ai seiloga e leaga ulu o le Kapeneta faatoa toe avatu. Mo'i a. A o se isi foi se i fautua ifo i ai, seiloga e leaga le ulu o le Kapeneta faatoa toe tofi oe. Te masalo a toe faasalalau e uma uma leoleo le pe toe oe ma au, e sili ai faakomesina o au. Aua ou te alu atu e fai uma lava mea lelei. A, ae lona uiga a toe alu atu oe, lona uiga e te taloka uma tagata ma aumai operation a le Malo e fai i Petesa. E a foi lau mea na? O galo ia oe le operation lea na e sau fai i Petesa, lea na e komesina ai. Ia o fea ni mea faapena e taatia e fale ae nofo ma avatu mea a le Malo ae totogi ai le rent? E le i fai fua e Pekesa. E na totogi le tupe i Pekesa na na fai ai. Na tou iloa lelei lava le tou mea na na fai ma lau tama Faualo. A, aua e leai se mea e te faia e aunoa ma le approve atu a le Minisita. Ia, ma au faamasinoga lea na e molia ai le Laaulialemalietoa, na e iloa. E iloa lelei le Kilisimasi. Kilisimasi ae o au tama e o, e o e molia le Laaulialemalietoa. Vaai le tou ula, ua manao e toso atu, ua tapuni le faamasinoga. Ua manao e toso atu le Laaulialemalietoa, ua tapuni le faamasinoga. Aua foi la tou te iloa na ona avatu lava i totonu loka loa, vaai leaga o lau amio. E faapefea la ona e toe apalai? E faapefea ona e toe faia mea? Sole, pau le mea e tatau ona e sauni, sauni pe a sau le iuga o le faamasinoga na e sau ae, aua o oe le isi tagata e tatau ona, e tatau ona fai se lawsuit foi lele. A lea ua iloa po o faapea, toe taumafai tasi ai i i le pe te laki loa, o lau piniga lava lea o le vaega lea e pini ai loa. Ke iloa lau tala sao, tasi lea tagata e tatau ona afaina i latou mea na fai. Tatau ona afaina. Latou taupulepulega uma ma mea, o le a la le mea ua faamavae ai i le isi vaega? A, aua e ala ona faamavae, tou iloa lelei lava tou mea na fai. A fai ua tou vaai i le tele lava o leoleo na molimau mai, e oo foi ia au leoleo ia e molimau mai. A, ia nai au uo leoleo ia e melimeli mai ai i tua ma fai mai, sole, e ofo, matuai ofo le faiga o nei mea. Mai pei outou o sifi, outou ia na tou i luga, fai mai ua pei outou o sifi i le taimi lea na, le taimi lea ua, la ua tulai mai ai Fiame, lea ua vaelua ai, fai mai pei outou o sifi. A, le faiga lena le tala lea na aumai e isi leoleo. Ioe. A lea la na malo lava le fast le palota, ae vaai tou faamavae. A, ia la faamavae le faatali se i uma le iuga o le faamasinoga. Ia faatali mai pea la i ina logo. A maua le iuga o le faamasinoga nei ae malo le pito lea, o oe le tagata e tatau ona e tofu i falepuipui. Ua matuai e faaaoga le abuse le power e fai ai au mea ia e taumafai e faaleaga ai le soifua o le isi tagata ma tauleagaina ai le isi tagata. A, e le faapea alofa oe i lou aiga, aua tulou lava o le a le aafia fua. A, na e sau nei e tagi, e tagi i le faamasinoga fai mai ua aafia lou tamaliiaga. Ina ua fai atu Samuelu i luga o le tautai ae. Ui a le a le manatu o oe tagata ia ua e tagi ai? Tiga na iloa e le, e le moi e le faamaonia. E te manumanu la ia te oe ae faafefea tagata ia le, le ua oo mai le taimi lenei na suffer. Almost, ua ova ma le tausaga. Ova ma le tausaga o suffer le Palemia ma tamalii nei. Talotalo ai au faiga. A, talotalo ai au faiga. A o le taimi na e tu mai lau toniga fai mai, ia o lea e tau suesue atu se vaega o le Tulafono e aumai ai lau vaega i fafo. Ma fai o lou tagata. E te le i alu atu i o na e alu atu e, a, o oe o le malu o le Malo, ae alu atu fai au mea na pei e te fia, o tau faaaoga lau toniga foi lele e te taumafai fai mai e avatu ai tagata tau faafefe. O o tou mea na na tou o atu e fai. E tuu le, e tuu le sailiga o le amiotonu tou te o e fai, ae tou omai molia tagata e o atu e tau atu moliaga. Lele foi a feoai tagata na mua pepese mai fai mai o Samueli muamua, Samueli e lua, Samueli e tolu. Leaga foi o au tama. Ua tou faia i ai ni moliaga? O fea tagata e molimau, e molia, o fea tagata e le molia? Ua laki nei ua tulai mai Afamasaga. A na faapea o atu le ulugalii lea o Samoa Logo, e leai se mea. E leai se mea. A lea na tatou iloa muamua, o le o atuga muamua o le ulugalii lea i Samoa, e o atu o la e i ai Logo. Na lote, e le i lotea e Logo. Leai ma se mea paupau na faia. Ae ua laki la le taimi nei lea ua o atu la ua i ai Afamasaga avatu loa ma le tagi a le tofa i le Vaimalae. Lea la ua i ai le iuga lea. A, a o tagata vaai i le ula o tagata. E tuu la tagata e tatau ona fai i ai le Tulafono, ae omai tau omai foi lele. Ia, faafetai lava mo lou apalai, a, faafetai lava mo lou apalai, ae e tautala ma le faaaloalo, e le mafai ona toe faakomesina oe. O le a faafefea ona faatoe toe faakomesina oe sole e fai si feoloolo o nai au mea mataga ia na fai. A, safa ai le atunuu i au faaiuga fai. Ioe. Ia, mea sili sa totogi oe, ia ae toe taumafai mai i le isi tatou taeaga tigifagu. A, manuia malologa o lenei po. A, ua leva le afiafi. Ia, ua tuai atu le tatou oe, faafetai lava le maimoa mai, na ua sau matamata atu i le tele foi o live a nisi o tamalii o le atunuu. Ia, ua ta fiafia e matamata atu ai. Ia, a ua tau ogata, ia faapea, ia leai, ta fai sina tatou live, ia toe faamanatu atu ai le tatou faamoemoe taeao. Le uso ia Fata, Erolini, o Heta, o le afioga ia Lesa, matou le i nei, ia o nisi o le uso ia Pasi Matailiga. Fili mea lelei ma le uso ia Faasaoina, I can see the photos, a. O Kiuga Pauga, Julie Wong, soifua manuia. Ia, o outou lea la lenei a pe leai se avanoa, ia afio taeao tatou feiloai ai. Ia ma tatou lululima ai aua o le faaiuga o lenei tausaga, e le iloa pe tou te toe vaai mai ia au, ia po o toe vaai atu foi ia oe ae le i taina Kerisimasi, a. Ia, o le tala lena, manuia malologa o lenei po, faafetai le maimoa mai, faafetai foi lou lagolago i le tatou YouTube, ia ma le tatou Facebook. Ia, asuasu atu vai malu i puega i lau faafofoga foi se gagana, ia ua le tautamalii i lau faafofoga, Ia, lafo ia i fogavaa tele, ia e magalo ai se faaletonu o le atalii. A o lenei taimi, ia o le tatou live talanoa lena mai luga o le laulau ai lava mo Maauga. Have a good night, God bless, manuia le weekend. Tatou feiloai taeao i le alofa o le Atua. A o le taimi nei, tofa soifua.